a sen kisang toto in ah, i hun zat hun zong a kithei lo maw. A hun hun ciang a hong paito zel a, schedule dan pen kha tawh kisai dan khat tawh kibang in ah ka lungdam mahmah. Tuni in Pasian hong hehpihna tawh tuni a PYD te hun nuam tak mai Topa pahtawina zong a niang a nang tak ci ding ei. Thupha Topa hong pia nuam tak hunte zang to a, Topa Pasian pen eite pen i kha maw, mite a tawh kibang lo in ah, i kha a dam theihna, i kha nau pen, i kha pen nau banga a pai hi ve. I nau puak pen tun ko bang sianlim cih khawng nei in maw tu. Tuni bang kei zong tawm kha ve hi in ah, ken cingsak thei mel lo ve. A hiang a, a hoih dan ding khawm hi cia taw in cia vakpi in kuk leng peuh amah hong taw pai cia maw. Tunin i kha tante pen Topa i pahtawina i kha pen a dianna lamna khawng tawh Topa i pahtawi tak ciang i kha a cidam maw. I kha pen cing. I kha nuamsa, halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Hong pai mimal khempeuhte tungah nang kiang pana om gualzawhna tunin mun dangah i lak hi lo. Topa eite tawh omkhawm a, tuni i lak khempeuhte Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Ka lungdam a, tunin nung nipi bel ko hun nuamtakin zang in ah, idol demte, zo le zo tang demte, volleyball khawng, bawlung khawng a kimawlte, kivualkham man lo, tuni bel a thak hong vualkham ung ei. Idol dem om hi veng maw, idol khawng, idol demte hong dingsin vuak guai. Halleluiah. Idol demte. Halleluiah. Idol a cih pen maw, idol dol hi in ah, a dol dan khat in ei pau zangah idol cih khawng in ah hoih lo maw. A Mangpau ci leng la milim ci, milim dan khat ahih ciang maw, i ngah loh pen Topa in minthanna tang ta hen. Hong ngah le cin tua ka mong pau lo ding ka hih ciang a maw. Ni ciang zo le zo tangte zong mel hoih thei mahmah in sa in ah, hih laitak a hoih pen teng, a lasiam teng, a kiphiat teng, a hoih teng hong kilot hi napi in, i ngah loh khawng pen ei tute tungah ei a kingai lo. I kingakna pen Jesu Pasian tung hi. Halleluiah. Jesu Pasian pahtawi a, Jesu Pasian a dia nang pen kei bang bel nidang khawng a, Tuilang khawng Pasian thu ka gen takte, Tuilang ten menta pa hong ci in ah, kei ka lungdam e. A yang lawm nun bel nang Tuilang te menta hong ci pha lo ni a ci se na. A Tuilang te bel hong simmawh dan. A hiang a hia ma Tuimang lam, Suanghoih lam ka pai leuleu tak cia, UPC menta hong kici leuleu in ah ka lungdam mahmah veve. Kiphat bel nuam in, a yang kiphat hang a, ei hong kiphat man a kitawisang pai peuhmah kei ei. Na mel hong ciang na, nang na gamtat hoih, na mel hoih, la siam tong ciang, lam siam tong ciang a, nang kitawisang vat hi tuan lo in ah, Topa nang tawisang ding thupi. Halleluiah. Tua man tuni in ah biak tung in ah Jesu galkap hang ci gen maw. Eite pen Jesu galkapte i cia, Jesu tawh a kituak lo gamtat kampaunate i nea le amah gal hang vet lo, gal a hang vet lote hi hang hi. Jesu galkap hang hi theihna dia ei pen Pasian thu tawh kituak a, i lidian a lamnate ci mai ni ngei. Ko ka kipat cil khawng ua 75, 77 khawng a, lama khuang tum pen ko bang zong ka zat uh hang, mite na deih vet lo, hong deih vet lo, hong mudah mahmah, hai hong sa mahmah. Hih khawng a nupite khawng a tang lamlam khawng, khuang tum a tang lamlam khawng mu le bel mau pi, i va ceu tu laitak Mangpa, i va ci gawp mai. A hiang Topa a, Topa pahtawi i hih manin, i pahtawipa pen a nungta Jesu Pasian ahih manin ah, i pahtawinate, halleluiah cihnate, mite hong zui to, hong zui to, hong zui to in tuni in ah a lamdang takin gualzawhna Topa in hong ngahsak a, Topa tuni tun a banna hih tu laitak a ei i minphatna pen Jesu hang bek ahi hi. Hih pawlpi zong mite in online a hong et takteh khatna i ngahna ci ning ei, Topa pahtawi dinga lama naupang no, nungak tangvalte nong dian nong ziahziah cianga mite in muh nop hong sa in ah, hih Topa pahtawina vantung mite in lengin muh nop sa in ah ci e. A hiang Satan na leng tu a meikuang pen a awi din hong pai liang hi ci. Tuzah cianga muh nop hong sa hi ve Pasian pahtawina maw. Tua man tuni in hih tungtang ka ngaihsut ka lungdam mahmah. Khangnote tuni a cidam taka hih banga hun i ngah takte ka lungdam in, nungin ken tuni tuizingsang phawk kik pan e, kei bel phawk laklak thei in maw. Cingnu in ah, pa na hun zat na theina citte aw hi maw. Ci-in ah kei zong a thei lo kinei lo in a phawk lak khawng kinei se maw. Tua bang dan tuni zong inn thungetsakna a pai dih pen Sia Thang in ah ahi deudau a, ama a tai in ah i tak ahi a deudau ken musuak in, Sia Suan a pen ka toto le a lu pek a nom ahih cianga amau hong sap tak ciang ken ka lehsap le amau na man khin. A hiang kei om lo vang Jesu in ah tuni in ei bangbang i tang ei pawl inn khat a khang cih dan khat in ngaihsun Topan minthanna tang ta hen. Hih zong a nu a pa hih laitak a om in sanggamte, tua man tuni in ah Pasian kianga i kipiak dante Topa dingin nasa taka tha la dinga, eite galkap, Jesu Khazih galkap hangsan mah bangin i sep i bawlnate ah Topa gam lam mah manawn hangsan tak kalsuan dih cih Jesu min tawh tuni in hong hanthawn ning ei. Tuni Lai Siangtho i sim ding ah Peter uh masa a lian 4 a neu 11. Lai Siangtho mun thum mun li khawng telsuk ing in ah, damtakin kong gen hiathiat dih a, nawhtai luat zong kul kei inteh, nai 8 le a lang khawng sat nai kei in maw. Damtakin pai lel dih hang. A eng laitakah khangnote zong, nupi papite zongin hih pulpit ah thu a gen takteh Pasian thu nungta taktak na mat khak ding uh ka deih mahmah uh hi. A genten gen siam ta kei leh a ngaite hoihtak na ngai le uh cin, nang a ding nuntakna hih panah a nong kivak ngiat theih lam i theih dingin ka deih a. Tuni in hih Lai Siangtho mun hong sim leng thulu dia ka guat khat om in ah, thupiak bangin hilh in. Thupiak bangin hilh hen ci. Peter masa a lian 4 a neu 11, Pasian in na khempeuh Topa Jesu hangin vangliatna a ngah theihna dingin mi khempeuh in thu a hilh leh Pasian thupiak bangin hilh ta hen. Halleluiah. Pasian thupiak lo a a hilh tampi tak leitungah ka mu hi. Pasian thupiak bang hilh ta hen. Tua Pasian in a tawntungin vangliatna, ukzawhna nei tawntung ta hen. Hih bang dan a Lai Siangtho kong tangtel a, tuni in Pasian thupiak bang cih pen tuni in thupi mahmah hi. Hih khuang le lamnate zong Pasian thupiak mah piak lo. Khuang le lamna tawh Topa pahtawi ciah cianga Pasian thupiak hi. Halleluiah. Pasian thupiak na zat khak a leh a hing hi pahpah hi. Khangnote, na nu na pa na zahtak un cia, na nu na pate thu na man vua leh Pasian thupiak in tua bang dan na man pah ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Tua pa Topa pa, nute pate thu man takte bang ci? Leitung nuamsa in na khansau ding ci lai hi. Leitung a la nuamsa lo, na khansau lai a le haksa ding maw? A hiang suaka a si pah zong om in ah, a khansau het lo om in tu laitak bang leitungah tuni bel ka kizem dan i theih mel lo in ah, i Pu Thamte khawng a bil khawng peuh na kikapsak in a taltak a kapsak sawm a bil khai ve. Tua ciang kei zong ka heh suak in teng hong silh bialbual kai ve. Lei le van, lei le van a khel ngawp a ka lungsim hong om ngawp e. Kei hi leng bang cih dih si khawng peuh ken zong deihtak a hih in mah a hiang. Jesu Pasian tung nakpi tak na thu ngen dih hiang. Hih America kumpi, hih America a uk dih in Pasian i khuanpih lo, Pasian theihpih lo kumpi in ah mi in ah hih laitak America a uk lo dih hi. Bang hang hiam? America gam pen Pasian thupiakna tawh a kisat khua hi gam hi. Pasian min tawh a kisat gam ahih manin Pasian in nak theih tel lo mahmah hi. Ken no zong i America gam khung pen kei bang gam state 40, 30, 40 kimah ka pai hang a vekpi in a min lon ngah nai lo. Tennessee bel lon ngah nute maw? Tennessee bel Zopa bin, siapa bin tenna ding nuam si ci nai ciau ven maw? Ahi hang sanggamte, hih gam a kisat ci la, amaute haksatna tampi tak thuak in zong a sihpih zong tampi tak om e. Vuk laka puanbuk peuh tawh a na teng phot ahih manin, a hiang tuni-in ah Pasian gamsatna ahi i den in ah, tuni bel Sia Suan No in thunget hong makaih ven maw? Amah zong nuamtakin hong makaih hiathiat in lungdam huai. Thunget makaih bel, ei bel hampha e. Chairman rule om lo, thunget zong ngah. A eng laitak bel tawmkha bel kicontrol thol pian ven maw? Nupite khawng zong remote control khawng a mekmek khawng om cih khawng gen in, tu dan khawng om in maw? Thunget bang thu i makaih tak cianga pawlkhat ten tetti khan, a ut ten tetti khan khansak e. Pawlkhat ten ah, bang hiam a, sermon khawng a lungsim omte amah man sermon suk ziau lele. Teng dan a hi nuam mahmah maw? A hiang kei leuleu bel deihtak thu ngen ding, nuai ak suk pah mang ding, thunget zo ding. Thunget dia paite thunget zo nin ciah pah leng zong ken nuamsa. A hiang ciah hak zong te nuamsa veve lel ken. Tua bang dan tuni-in ah hih laitakah Topa thute i kikupna ding ah Pasian in na khempeuh Jesu Khazih hangin a vangliatna a theih nadingin, mite in ah Pasian vangliatna a theih nadingin, Pasian thuman thutak a theih nadingin, Pasian in a sawl bang, Pasian deihna bangin thu hilh ta hen ci, Topa minthanna tang ta hen. Pasian i cih bangin, Pasian piak bangin, sanggamte aw, i upna pen mi tawh a kibang lo ci leng in ah Lai Siangtho sungah bang i kalsuan hang. Kei bang pen Pasian thu ka gen takteh a Jesu Pasian hihna bek mah nuam a sa mahmah. Jesu min tawh baptisma cih khawng nuam sa mahmah hi. Bang hang cih leh kei ka buaih lakna pen Jesu Pasian a ka sanna le Jesu min tawh baptisma hang ahi. Mi khempeuh in a theih mah ci diam aw? Kawlgam, Zogam ah Jesu Pasian min tawh baptisma a kithehthang ma pek a, UPC hong lut ma pek a, ei ko bang pen 77 kum khawng a Jesu min tawh baptisma ngah in, 80 takteh UPC a lut kei uh ciang uh a, kum 3 kum 4 bang tak ciang a, hih sawltakte upna laigelh a manna theihna UPC a lut pante ka hi uh hi. Tua manin tuni Topa in ah, Topa hilh bang ci, Topa sun bang ci hilh. Note leitung khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuhte tungah lungdamna thu hilh un. Mi khempeuhte nungzuite na suahsak uh teh Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci. Ei, a khang ko Sia Ton Thangte pawl tawh ci ding ei. Ko Sia Lak Auk te, ko tegel bang bel Mizo pau, kei bang Mizo gam khawng leng gawp ka hih tak ciang a, Mizote pau ka theih lo bang a, Mizo gam ah ka ten lo bang Mizo pau thei in. PC Biaksiam, Doctor Biaksiam i le Thang Lian Sang kidemna ah, no pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh baptize hong cih pen Peter zun, Jesu min tawh baptize te, Peter zun nungzuite uh te ci ngiat e. Kido gawp in ki-el gawp ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in na pai pah un ci lo a, na ngak un, Kha Siangtho na ngak un cih Pasian i thupiak ahi ve. Pasian thupiak banga sem ding. A Peter te na om tenten ahih cianga Jerusalem ah ciah kik un, Jerusalem ah, Olive mual pan Jerusalem ah ciah uh hi. Kha Siangtho hong tun takteh thuman thutak na pulak ding, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding. A cih ciang Kha Siangtho a theisak mah banga Pasian thupiak bangin, Kha Siangtho thupiak bangin Peter in Jesu min tawh baptai ahi hi. Hihte pen amau Pasian thupiak banga a gamta lo hong sa mi tampi tak leitungah om ahih man tun sanggamte hih laitakah thuman thutak pen tunin na gen a leh Pasian thu bangin a gen ding. Na lam a leh na lamna thu thei a Pasian piakna thei ding. Thu na nget a zong, na thunget dan zong tunin na kibaptai a leh zong na kibaptaina Pasian piak dan ahihna na theihte a manpha bek ahi hi. Ahi hang leitungah ei mai-a a lam masa pawlkhat pen om in Mizo gam bang lamlam a hong bua a Pasian thutak a thei lo pawlkhat na om ve. Trinity sung khawng a om veve om pawlkhat om hi. Tua ciang a lamlam a, a gilo mahmah khawng om hi tun zong. A keng khawng kikalgawp ko pawl zong nam kai ve ni ranga. Lamin keng kikalgawp tuksak gawp khawng maw. I lamna pen Topa sungah nungta ding, kibual ding, kha sung kibual ding, kha deihna bang, Pasian deihna bang nungta ding, Pasian deihna bang gamta ding, Pasian deihna bang thu gen nop mana kha sungah kibual ding ve. Nang hih sunga na kha na neih ina, siatna hong gensak maw, hoihna hong gensak maw, phatna hong gensak maw, ahih kei na lungdamsak maw, na lungdamsak lo ding ina hiah. I biak tungin lungkiatna khawng, haksatna khawng tampi tak i thuakin cihna mah zong gen ina. I lungkiatna cih pen Topa sungah om lo. Haksatna cih zong Topa sungah om peuhmah lo. Dahna kahna cih zong Topa sungah om lo hi. A dah a kapte thupha a ngah zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ina, nopna pia ding ci-in ah mualtung thuhilhna na gen hi. Gilkial a an duh banga lungsim siangthote in thupha a ngah ding. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian a mu ding cih mah ina. A gilkial ding khawng Lai Siangtho sungah a gen a, Pasian na guallel, kamsia cih zong Pasian na sungah, thu sungah om lo hi. Tuate khempeuh Jesu zawhna sungah a kiphum ahi hi. Halleluiah. A Jesu zawhna sungah a kiphum lam thei loin Topa thupiak bang i kalsuan kei a leh na lamnate, na thungetnate in nang hong daisak zo tuan lo ding hi. Tua man tuni i Pasian pen tu khempeuh a zawh singlamteh tunga a sih laitakin a zozo hi ci-in amah a si peh la pen leidan hi kei maw tu bel. A zozo hi ci-in a lukun in a si hi ci pong mawk e. Leidan hi lo. Pasian a kha dan ahi. Tunglam dan ahih man Topa minthanna tang ta hen. Tuni te kong gen, kong sermon tangpi kong gen suksuk dia. Pasian thu a genten Pasian thu piak bang tektek gen ta in cih pen thupi ka sa mahmah. Khrist thuhilhna kip lo a a omte pen Pasian nei lote hi ci. Jesu Khazih thuhilhna a kipte pen Pasian a neite ahi ci-in ah Johan a gen pen tuni-in ei Pasian thuhilhna a kip nam, kip kei nam cih pen deihtak a kisit ding thupi hi. Lai Siangtho khangnote in na sim un. Pasian kammal a cih pen amah hih Lai Siangtho sungah kamsang ta kei leng, Topa in hih Lai Siangtho tungtawnin nang thu hong hilh a, hong makaih den ahi hi. Hih kamsang, hih Lai Siangtho bang pen tun, mai ne tun hih laitak sanggamnu Vung Boih bang hong khah takte, khat veivei lai ka piak hun hong ka piak loh zong om in cin. A tu bek nupite in na sim tei lo zawh lo dia guai. Zingsang sim a, a man nai thum nai li khawng khah kha zel hi ven. A Lai Siangtho bupi bu 66 a kikilcip na sim man kei vua le zong fung en ve uh teh aw. Na fung et uh sawma khat Lai Siangtho simna na khen kha vua uh. Ci leng a khauh lo dia khauh kei mate, hoih lel mate, ei a din. A hoih dan pi ve gen te, gen dia ei pen pulpit a thugen hi tu maw. Note khasia na di lo ei tu pen. Khasia tua bang ciang na ciah vua le bel a haksa mahmah di. Ken na haksa mahmah. Tua manin Khrist thuhilhna, Khrist thuhilhna a kip ding cih pen a Jesu Khazih thuhilhna tampi tak a om hi. A manmawh midikte le migilote a khenkhana zong tampi tak om a, mualtung thuhilhna zong om, huam sung thuhilhna om zong. Tuate Israel ka pai uh a, khomun pum nga le ngasa tawn nih a vakna pen, amah pen mualtung taktak hi lo in a, a thotna dia gen ci e. Hih laitak a gen tak ciang khempeuh a thot mang ci in a, ka makaite nong hilh in a. Tua la loudspeaker om lo veve hi a, mic khawng na tawi keukau lo Topa Jesu in. Halleluiah. Ama kha pan a mic ci diam aw, a thawn kik, mual thawn mahmah ci tu lai. Pen deih taka a tul 20 nih 30 thum te a zakna dia thu gen thei hi ve aw. Tuni-in sanggamte tu laitak a zong nungzuite kiangah hihte a gilkial ding ka deih kei hi. An na piak uh kul a cih tak ciangah Peter, bang hia, Andrew, a nungzuite in hih dangka 20 khawng tawh teng peuhmah koi ci vak thei ding hi ci. A Topa Jesu a zeten mai e. A upna a tawite ahi ve. A Pasian in na tampi tak, Jesu na tampi tak sem khin napi in amau tua na lung ke mahmah hi. An them bek a puam lo maw Topa cih tak cianga. Naupang no khat in khomun pum nga le ngasa tawn nih a nu na sun na dia a na tunsak lilel maw. Mite lakah gilkial a tunsak lilel. Koi hong la sin ua cih leh, hih cia vantung lam thupha bang hia a piak a, a hih suk a leh mi 5000 numei le numei nupi le naupang kum cing tu hi America gam hi leh 15 nuaisiah ahi tam maw, 18 nuaisiah tam thei kang. Pasal tiltel bek 5000. Ahi cianga tuni ko pasal teng sim le hong no, ko teng pen bel pasal teng zong minsian a lo zong kei ni na hong ne leu cun hong gai mai thei maw. Seh thum suah seh nih numei naupang om den ahi ve. Tua cia 5000 pen 20000 val dih cia a kituat hi. Khomun pum nga le ngasa tawn nih bek a vak thei Topa Jesu ahi. Mi 5000 val cih pen 20000 val vak in a, a khopkhop vua le ei pau in seng 10 seng 2 a dim ci ve aw. A lamdang mahmah hi mata tu mit phial hi kei in a, a taktak hi tuak. Topa septheihna nang tungah om hi. I Pasian muantak ahi hi. I Pasian pen i muan dan ding khong ka ngaihsut tak, en muang zo taktak lo ve. Amah leitung mite nong a muan ding, i muan thei ding Pasian hong deih ahih mana Lazarus bang pen a sih laitak mah va pai se. Kap dapdap se hi tuak em, Jesu zong maw kineih khe mai am, a taktak zong thei lo en bel. A Jesu tawh ei kithuah lo ciangin a sung thu thei lo maw. Kap ahi ve. Nang zong na sih ciang ahi zong, na nat ciang ahi zong, i lungkham ciang zong, Topa ni zah ciangah hong ompih, hong it mahmah khat a om ahi. Pasian leitung vantung a bawl Pasian ahi cih pen tuni-in na theih ding Jesu min tawh hong pulak ahi. Na sih hun ciang, na nat hun ciang, mittaw khat om lo pai, damsak, khuamusak. Bengawng khat khuamu, khuazasak. Khelbai mittaw khat a nu sunga khutzaw khezaw a suak leng damsak hi. Miphak hong pai damsak hi. Misi om le thosak hi. A gilkialte an vak hi. Hih pa pen eite tawh omkhawm Pasian ahi a, na muanlah ding khat beek om loin, hih zah ciangah hong it Pasian i neih zen. Ka sih ciang, ka nat ciang, ka lungkham ciang, ka lunglen ciang, ka lungkiat ciang, hong ompih den ding Jesu pen leitungah mihing bang pai-in tu teng aman hong, ama i sep, ama power, bangci diam, ama i character ci diam aw, ama hih theihna hong lak hi. Tu pen nang a ahi hi, halleluiah. Tu Jesu pen nang a ahi. Na lunglen nading khat beek om lo hi. Lunglen khuangaite kiang amah om den hi. Tagah meigongte kiang om den hi. Tagah meigongte pa in Pasian ei ci lai cianga, tu Lai Siangtho man leng zong tagah loh ding, meigong loh ding khawng dahhuai kik liang maw? Tuzah donga hong khamuan ciang hong ompih den, a vangliatna tawh hong kem den Jesu Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Khrist thuhilhna, ama thuhilhna a gengen kai ve. Sawltak Paul pen gen loh phamawh dan om zel hi. Sawltak Paul pen amah Khristian hi lo hi. Judahte Pasian khat bek nei in ah, Israelte Pasian khat bek nei in, tu um Pasian dang nei lo amah. Pasian khat bek nei. A neih tak cianga Jesu pen mihing bang pai tak, Pasian pen mihing bang pai tak cianga a nungzuite in, hih pen Topa hi, hih pen Topa cihna, Pasian a cihna, Topa Pasian a cihna, Topa pen Pasian a hihna thu ciang Topa cih tak ciang man hom ah. Amau Jehovah Pasian lo, Pasian dang nei lo cianga huat cih tak, huat takteh, nungzuite, sawltakte khempeuh, no laitak lamlamte teng mai ve hong thahlup sawm. Jesu Pasian a sangte, UPC teng thahlup hong sawm ngiat. Damati khua ciang va tung ta, phalna lai a lai ve. Bangzah ciang bawlsia cih pen aman a vekpi a sisen gel khin. A hiang Damati khuanawl a tun tak cianga Kha Siangtho khuavak in kap pai lian. Sakol tunga tuang kesuk a mit tawh pah. Ahi zah ciang vangliatna khat nei. Topa aw, nang kua na hiam? Jehovah Pasian, Topa Jesu Pasian aw, nang kua na hiam ci-a a dot ta leh, amau i Pasian khat a up Jehovah Pasian mah ding amah a dong to ve. Na hong bawlsia sia Jesu ka hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tu pana aman a thei pan hi e. Sawltak Paul in zong Topa Jesu in a min a pulakna ah Nazareth khuami Jesu ka hi cih ama pulakna hi. Eite in Jesu, Topa Jesu Pasian cin ei pulakna hi. Tutu Jesu pen vantung tokhom tunga tut laitakin mite in lei pana et uh teh thum na sa uh hi. Amah pen mihing bang pai tak cianga khat bek, Pasian khat bek leitunga hong pai hi lam mite in thei lo in tunin hih sawltak Paul uh zong tua Jesu Khazih ka theihtel nadingin leitunga na khempeuh ka tan zo hi ci mai. Jesu Khazih ka um ka theihtel nadingin, Jesu Khazih hangin thuakna, gentheihna, haksatna ka thuak a, hih khempeuh Jesu hong theihtel tak ciang amah zong Jesu nungzui dong kipan in ah, leitung dan a om nawn lo in ah, gentheihna, haksatna, dongtuakna tampi takte thuakin a tawpna Lai Siangtho a suak masa bangah lei Jesu Khazih sungah nuntakna ka ngah khit takteh, thukham hangin kei amah hong hehpihna hangah nuntakna sia kik, thokik ding a, kei pen tawntung nuntakna a zuan ding a kalsuan ding ka hih tak manin ah, kei pen leitung na peuhmah thu an sip nawn keng. Leitung na khempeuh pen nin lom, nin mu lom tang bang ka ngaihsun a ci liang a. Tu Topa Jesu pen nak muh mahmah, a muh pen, a mu pen, a tel penpen sawltak Paul in amah a pumpi a nuntakna khempeuh Pasian a kipia ngiat hi. Sanggamte aw, i tel ma na hih leh Jesu pen a Pasian khat dan a kingaihsun ahi a, ko ICB ka suah lai uh a Lal Than Lian a ci in ah, ko ei upna laigil, bang a, doctrine, ICB te doctrine a genna ah, Jesu pen ci, Pasian pen Lai Siangtho i nokte thum dana a kilatna tampi tak om ahih manin Pasian thum cih loh theih loh hi ci mai a. Tunin i muh dan tampi tak om inteh sanggamte aw. Sawltak Paul in a muh tel tak ciangin ah, si le sa lamsang panin amau minam, Judah Israel-te minam ahi hi. Thupha a ngah tawntung Pasian i cin tetti na khah ni. Korintu masa a lian 8 a neu 6 ah zong, pa khat bek sung na, pa khat bek sung pan na khempeuh piang a, eite deng pa khat bek om hi. Tua pa, na khempeuh a piangsak a, na khempeuh a piansakna pa Jesu Khazih khat bek i nei cin a na gen suk a. Tunin hih thuthukte pen eite lakah hong kil ahi. Sawltak Paul in Kha Siangtho tawh a kap paih tak ciangin ah hih thuthuk a thei pan ahi. Ei pen hih thuthuk theih nadin thunget zong, tuzah ciang zong hisap kang ci ning ei. I theih zan Topa pahtawi in, ei up pen Pasian khat bek hi. Jesu Pasian ci ei ni san bek a, tu a kipsak leh Lai Siangtho mun a kipsak bek hi hang. Sawltak Paul a muh taktak ciang mahmah pen deita sat sukin dena, Trump a bil, a luakap a bil kha ka ci bang, tua bang bang ningniang bek hi lo mah. Tuksuk a mit tup ai ve. Thuak mahmah ci, Topa Pasian nang kua niam ci a dun leh, nang bawlsia sia Jesu ci, amah tel ci dah tel hi. Ei bel na nute na pate zupi suah man maw? Ai keh Jesu Pasian sangte ang cih man maw? Jesu min tawh baptaina i a zangte ang cih man maw? Kha a om toto nimnem i a. A yang tuni-in nangmah in hih sawltakte upna ahi Jesu Pasian in a, Jesu min tawh kibaptaina, Kha Siangtho ngah kamtuam pauna cihte pen nangmah man mite tawh na kinial takte, Jesu Pasian maw Pasian lo, Trinity maw, To thum gawm Pasian maw, Pasian khat ci deih taka tel sitset a om ding pen hi. Ei pawlpite in a tunin i tel ding lunggulh huai sa mahmah hi. Sanggamte, naupangte zong khangnote, Topa gam ne a kalsuan hi hang. Lungdamna thu bucing a gen dingin ei tun sak le khangah a kikhen ziahziah i hi a, Malaysia paite zong i lungdam mahmah a. Siamah Khaipu in bel ko le ko sum a zang ziau, a kisik ziau ci seven maw. A tua bang dan a pai mah. A tua dan amah tua a ziansaih khempeuh pen, a bei khempeuh, a thabei khempeuh Topan a vekpi in a man ciamteh hi. Halleluiah. A Pasian a nangman na thalawh sumte, na ngah sumte, na neih sumte, a man nei lo pi a zat khak ding lauhuai mahmah hi. Tunin sanggamte aw, ei hih sawltak pawlpite upna pen si bek hi lo, tui bek hi lo, kha bek hi lo, kham theih guih theih bek hi lo. Kampau gamtat a kipan sawltak Paul in ah, na pau, na kampaunate uh pen ci bangin a hlen ci. Mite zak nop ding, mi zak khelh ding, mite san khelh ding kam na pau kon ci lai ko. Sawltak Paul in keimah ka siangtho mah bangin note zong na siangtho un ci ngeungeu khawng hi. Bang hang siangthona thupi ngaihsut hiam? Eite mi siangtho lak ciangah a pa dite hiam? Mi siangtho lak cih pen a nin pa lo ding ahih man mi siangtho a kici hi. Tunin i pumpi lungsim siangtho taka kihih a sianga Topa gama kalsuan in ka lunggulh mahmah hi. Sawltak Paul in ah, kei pen, kote pen nin bangin hong kinil nilte ahi a, bawlsiatna, inn neih lohna, satna, velna tampi tak ka thuak uh a, mite in hai bangin hong koih hi, a ci a. Ahi hangin ah kote pen thuman thutak a kemte bang mite nong koih cinah a gen dan Kawlente uh sung mah na gensuk a. Sanggamte, tuni in tu laitakin mite in bangci dana hong mu lai diam thei kang. Amau pawlkhatte pen Sia Cin Kham la phuah bangin Cina mual khawng gimkon laihlaih pawlpi pawlkhatte om hi. Ei a pen singlamteh khena Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibuat cianga a kiphut pawlpite hi a. Tuna Pasian thupiak thak, thukham thak hong piak pen Jesu bek Pasian hi a, Jesu min tawh baptai dih, Kha Siangtho ngah, kamtawm pau dih, Kha Siangtho nei dih pen Pentecost ni-a thupiak ahi hi. Thuciamna, pawlkhatte in thukhun cin, thukhun bel zong thuk tei sangin ah thuciamta ihi hi. Olive muala thuciamta, thuciamna a ngahte ih manin nang pen tunin mi maimai na hih loh dante hoihtakin kitelin Jesu ih Pasian in a teltakin hong kan lai inla, Jesu min tawh baptaina, Pasian deih Lai Siangtho sianthona, gamtat gamtau om dan, tut dan, khawl dan. Tunin nana kong gen, i Jesu ih Pasian hoihtak sanga i nuntakpih a leh ama sungah dahna om lo, kamsiatna cih zong om lo, lunglen khuangaihna zong om lo, sihna zong om lo, kei hong umte in ah a sia nungta dih a, kei hong umte in a si nawn kei dih ci lai ve aw. Tuzah dongah kam hong pau ekek ngam pen Jesu Pasian ahi hi. Tunin khangnote a dia zong, nupite a dia zong kong gen nop ahi a, khangnote aw, na nuntakna uh, na khangnona uh, khangnote pen, khangnote in bang en hiam cih leh nupi papite gal le thi se. Ko u hamsa pitek putekte in koi lam en ko se, khangno lam gal le dan khat hi in ah, i nuntakna nang na pasal dih, na zi dih, na koppih dih a kipan na sepna silbawl kalsuanna tunin khangnote bang a sangkah lai zong om hi a, high school a zo nai lo zong om in, nasem nai lo zong kiom a maw, nasepna zong a tawmtawm zang a sem khit zong om hi ang a. Tunin a yang leitungah Pasian na dia i kipiak taktak a leh na khempeuh taisan dih ci ahi a. A taisan lote bel thupi ka sa a yang, tu bel mi a sawm mah a za khat zong haksa mahmah hi. Sawltak Paul zong gengen hangin ah, Sawltak Paul ci gengen hangin ah, a tul a za laka, a tul sawma laka amah khat bek a om dan hi mai. So, tul sawma khat zong hi lo thei mai hi. A hiang tunin leitung i nuntakna sungah Topa bek mah a ku dih, Topa bek mah thupisak dih. Khatna na innkuan sung uah, nupa kikalah, i nuntakna ah, gamtat kampauna ah, i hawhna i ciahna, Jesu i Pasian bek khatna a koih tenten pawlpite hi dih pen tuni-in lunggulh huai mahmah hi. Tuni-in ah mite kibang lo a, Topa hong sapna zong kibang lo hi. Sanggamnu Siamah Niang Tawng ci-in ah, i cih zong amah bang pen a lamdang mahmah khat a Topa in tu laitak Topa maipha a zong ahi hi. Pasian gam le a dikna zong masa un cih hi phot ahih manin amah zong Pasian gam le dikna a zonna a sensang mahmah hih pawl sungah zong Topa in hong koih man Pasian hehpihna phat hang. Hihte i kipum phatphat dih zong ka deih khol kei a, a hiang hih dan dih haksa mahmah hi. A nu a paten zong haksa sa ding ka ngaihsun a, amah hih tua a nasepna pan mundang a pai le zong, a khasum, kum khat khasum dih bang, a teng khat bang khawng tawh, a teng khat le lang bang a sang thei dih ahi a, ei teng khat le lang cih thadah nitha a nasem gegeite zong khat veivei taisan ngam lo luan, nipi ni na leng sem gaigai in a tawpna takteh Loki company peuh cu a veu cin mataw. A cite na leng in a Loki company a lut teitei cih dan hi. Ka cih ciangin tuni in Pasian thupha hong piakna hong gen kha hi. Mite kiang zong kisel ngam keng. A yang Topa dia a kalsuan inn le lo nusia ci mai ni na haksatna ama i hihna teng nusia i kalsuan khak diak sa mahmah hi. Kei bang pen tu bang dan ma a om gawp ka hi a. Haksa ka sakna zong tampi tak om hi. Ka lungbuaina zong om zel e. Cihna dek ka theih loh zong tampi tak maw khanung ka zuih lai om hi. An Topa kiang thu ngen leng Topan ka thuat pauh di ka pai kha exit ci dia maw ong gen zel in tu pian a kei Topan ong hehnem zel di. Leidan in tuni laitakah ei pawlpi sung zong i upna kitawi khai leng kibang lo, kikim lo dih hi. U Kang Thang in nidangin ka tupa Kham Go Cin tawh thu gen in sakol pen 3000 man, 10000 man ciang om lai ve. 3000 man pen Tonsim, Tedim pan Tonsim dong kun pawh leh ka laisi le nangin tu ning e a ci. 5000 man ten pen Tonsim, Tedim pan Tonsim kun pawh leh a tu tung gim tei gim pipi na tu ning e a ci ding. 10000 a mante le a kei tua bel pei ni a ngei a ci a ci a ci bang na. I upna mahmah zong maw a pei niang a sa zom din a haksa sa mahmah zom din. Ei pawl sung mahmah zong kikhop di biakinn mu nai kei ning a ci zom ven zat zong ko zong mun khat thu ngetsak khop in hong kikhawm teitei naw ci ngaungau mai e. Hong kikhop hang la ei zong i letsong i sanpahna di zong sap lo maw? Ahi a nang hi lai ta Topa pahtawi a na tual lam gawp hang ci ni, na tual lam gawp hang. Biakinn sung i pulpit khawng a mu ngam lo zong om ahih manin tunin i missionary khauh mahmah hi. Halleluiah. Missionary khauh mahmah, i gam mial khauh mahmah pawlkhat i pawl sungah zong om ahih man deihtakin khamtheih guihtheih zangte, kikhawm nuam lote, sawma khat bang pen Topan sawma khat hong pia un cih Topa thu banga a kigen ahi ve. Sawma khat nong piak vua leh vantung kongkhakte hong in na hoih tampi kong pia dih hi. Na leitang ka hoihsak dia, na gam uh ka damsak dih a ci lai ve aw. A tu ciang zong pen Pasian i thulu mah banga thupiak bangin i hilh hang. A tu thupiak khawng a mang thei nai lo, a mang nuam lo ci se dan maw? A mang thei nai lo, a siam nai lo pawlkhat ki om hi. Sanggamte, hih pawl sungah i nuntaknate Pasian tawh a kipumkhat dih in, a kibi thu dih in ci mai ning hi. Pasian thu tawh a kibi thu dih in i nuntakpih dih ka lunggulh mahmah hi. Nungakte, tangvalte, tun laitakin no a lawpthakte zong Pasian thu sungah nuntakna mantak tawh hong khangto a, Topa le na nute na pate pahtak in, mite ettehtak dih in i nuntak theihna dih in Topa thu banga gen, thupiak banga gen, thupiak banga nungta, thupiak banga a kalsuan a, thupiak banga a hing dih in pawlpi sungah a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Hih tawh gen ziau ning, ka lungdam. Minute 3 khawng hi vak ma lai ta, minute nai 9 le minute 3 sa ta, minute a thum la ziau ni maw? Le praise and worship te hong kah to un la bang dan nei ta, tu nia hi un tawm nia vekpi in kiap leng ut hang. La hoih no khat hong sa un la, i vekpi in thu ngen in kiap dih hang. Topa thu bangin, Topa thupiak bangah a nungta ngiat ding. Tunin i sermon thulute pen hinpih ngiat ding ka deih hi. Topa sungah deihtak tha la dih hang. Khangnote, nupi papite, tunin sai nei zong om hang, sushi sai zong a nei om hang. Tua ciangin ah company sem zong om a, tua ciang part time khawng a nungaknote tangvalnote zong nasem neknek khawng kiom ahih man maw? Tunin Topa a dih a nungta ngiat din ka deih. Na sum uh sawmah khatte kimtakin biakinn hong paipih un ci hi. Nong paipih uh a leh thupha a pia ding. A kim lo a nang paipih uh a leh sawmah khat pen 100 bang na puak uh pen, khat pen eu tui din tui din peuh na cih uh a leh zong a hoih lo ahi hi. Deihtakin khangnote, hih Pasian i thupiak banga nungta ding, Pasian a thupiak banga thu gen ding, Pasian i deihna bang zui dingin Topa kiang thungetna i nei nuam a, la hong sam la maw la, a san tu ciang vekpi in thungetna nei to ni maw. Kam gen zaw hi kei cih tawh Pasian min phatna le Pasian dang ka nei kei uh hi. Na tate a kilawm lopi, mizawng mihau, deidan nei loin, na tate kote hoih lopi mah, mawhnei pipi mah, Topa nong itnate hang Topa, ka lungdam hi. Topa na tate tungah nangmah nasem lianpite hong tung hen la, tuni-a ka kigen thu le late mah bangin nangma deihna banga Topa kalsuan ding, na thu Topa na thupiak banga nungta ding, na thupiak banga thu gen ding, na thupiak banga na Topa gamtat kampau a zang thei ding le Topa na Lai Siangtho tawh kituak ngiat a, nangma nuntaknate a zang thei ding thupha nong piak Jesu nangma khut ah kong ap uh hi. Halleluiah, kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Aw Topa, nang na hoih hi. Topa, nang na lian hi. Nang na thuman hi kote adingin. Na tate hong pai, na tate tengteng zong Topa tuni-in kong puak uh van dikpi khempeuhte suahkha in, cidam le lungnuam takin, khamuang takin inn lam ka zuat theih thupha hong pia inla, tuni in Topa gamla gospel kuan, Topa hih ka khangnote uh zong nangman a kam a muk a nuntaknate hong sak bek tham lo a, Topa Pasian, mite phattuamna, mite nuntakna le amah mah zong kilamthang nading thupha nong piak ding le ka hun neih laite uh Topa, mai kik nite ahi zongin, hih pawlpite hun neihte, Topa Zomi Zopi CI conference te a kipan na tate zing cianga, halleluiah, hun ka zat ding khempeuhte uh nangman Kha Siangtho hong tuahpih nang ding kawmin, na khuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah ap in, i Topa i Pasian hong itna le Kha Siangtho kithuahpihna, Kha Siangtho a nuntakna, Kha Siangtho deihna kalsuannate in, Pasian thu banga nuntaknate in, upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah, leitung a bei dongin, na khuami Jesu a min a thakin om den ta hen. Mente, Kha